Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, tsoom saib cov pom, tsoom mloog cov hnov sawv daws yom. Ntawm no yog kuv ib qho av xav muab tso tawm na, nyob rau lub zos Npab Nas Xas Las yom. Qhov av ntawm no nyob rau ze ze Xum Xum, nyob ntawm ze hoob kas npab thiab ze Xum Xas Las, Nas Xas Las na. Kev mus los yooj yim, kev ua li hais ntuj tshav ntuj nag los mus tau na. Qhov av ces yog txij li ntawm tus ncej dawb dawb no na, txij ntawm tus ncej dawb no mus rau tom qhov kas phees tom no na. Qhov nab thas ntawm no tod yog 20 mev, ho qhov ntev no rau pem uas pem yog uas 25 mev na. Ces luam tag nrho qhov av no nab thib yog uas 500 tas mev. Ces nyob rau qhov av ntawm no no ces yog ib qhov zoo nkauj na, nyob npuab kiag txoj kev ntawm no tam les zoo nkauj heev li na. Muab xoom rau uas kwv tij sawv daws los yuav vaj ua tsev los nyob qhov no, yog ib qho hoo cuib zoo heev li na. Tam sim no neeg tab tom los ua vaj ua tsev, neeg nyob puv nkaus tej no tag li na. Tej no neeg nyob puv nkaus tag li lawm. Lawm tej no ces neeg yeej ua vaj ua tsev tham vos, neeg nyob puv tas li na. Sab nram no ces yeej yog neeg ua vaj ua tsev tham vos nyob puv tag li no li na kwv tij phooj ywg sawv daws. Leej twg ho tseem tab tom nrhiav av ua vaj ua tsev es ho xav tau av nyob ze nroog kom yus ho mus los yooj yim ib no los kuj los saib kuv qhov no na. Txhob ua siab deb, hu rau kuv tus xov tooj yog 76197449 nrog kuv tham tau txhua lub sij hawm na. Kuv qhov av no zoo nkauj heev li na cov phooj ywg sawv daws. Maj na, muaj dab tsi los hu rau kuv tau, sib ntsib dua.